nigobona ensemo ya matatu yabete kyogukuno mono ane chinga kiechiga chemeyega ye Christmas gekalengane wone miaka ya magega chinga kiesugu kwensemo ya matatu nigo yabereke gutwara lisamura linene ase kulindo mwako yega batebirbu na bakuniru no gwako konene asokora nanse ko boncherere bwabo kolengana no kongo moso yoro munyakiro wensemo ya matatu ase county ya Kisii nigatebirbu ne ensemo ya matatu imeyo muchobo songo omwako yoigana somo yega yoiga bwe Christmas nigo yabete kego kuna mono ase bagote oboncherere bwabo warokante kwera na inse ase kerengo kigoro mono December ntwasudie dachari nyinge mono tirichikomi sabantu lakini chigali njiaso ete metaro nyinge sana chigali njau miseta abantu lakini asense moya makweli gasi tusi tabete mone semo yichigali anana mono ndatabe nga chiza chine nanda chibigibige charo kana tachibo itabantu managusi kubwa chigali again ndonda tayo drivers baito ikaroko gendie gari aya manyange gari yako gendia nayo ri me number 1 enje rioraga ni uri ne gari ogendigwe nae na botakiri ogendie gari boigo SBDA goita ono egento ndanyare goteba chinga kiechi na botoroche nga na bochire ne gasi nyinge sana ono nchemno mutangani oyo mo base chigari chicho kwende sabari entambe anene mono nchase chigari chiane ndoje nga nintemete tinda yetimontere bagenda oyo mese ngenjo egasi ne nyingere ne chitoronchiro ono ase chigari echibono bunanje bona sense moyane gombange tabantera babere elinde eri babwatera ne kiara chitoronchiro ne tamanero bandera bango tema bali gutware tama tagutaka ikira kirende bone senjo yayo toko babeka babere egere abantu baito babese empara sobo sombi enauli ya chire igoro mono sengenjo ogojuko boli gwatebe nauli ni igorere sengenja maguta achire igoro ligori igaso bwenge twareko boli serikali yetonye gwanja eliginjera chinde chionsi eke iye garama yobogima garama ya maisha soko ke ligori lie bintu maguta ake yake eko era garama maguta ake ligori ebinde binge bikoira nanse egero mwana nchi okawaida anyara konyora libaga ako nyara goikerani amaitaji ya muhimu